Pencampwriaeth yn y gogledd. Yr Ebolion, adran B. A Stephen Howard fyny o frydfa Boston yn Swydd Efrog. Di bod yn ymwneud ar bridiau Cymraeg ers yn hanner can mlynedd yn union. Oedd e 9 mlwydd oed yn dechrau. Cyntio'r diddordeb. Mae hwnna'n amser hir yn dwi. Mae'r maths yn troi yn ymhen i nawr. So fi'n tua gweithio mas beth yw'n gwybod yna. Mae'n ormod i fi. 59 fi'n credu. Wel. A lot o brofiad o dan y belt. Iawn te. Os na, na. Felly mae yna newidiaeth os? Ond mae yna benderfyniad. Os mae yna. Linksbury Misty O'r fi'n credu sydd wedi chael. A wedyn yr ebol ringside yn cael y gil wobr fi'n credu. Lle Taylor Landons yn hapus iawn gyda Linksbury Misty O'r fyna. A wedyn Taylor Williams yn hapus iawn gyda ebol ringside, sy'n ni'n meddwl. Reboles sy'n ei chael ei troen. A'r ebol yn cael y gil wobr. And the results are in for special 44A.